And our patrons that are part of the event today. Hi today everybody, welcome from Kilikele, Molweni, Damona, today. Welcome to making our day special for being here tonight today. We can't wait to see. Bogus! Yes, Bogus! Matata one by one. Manqala ngothethelwa becala ngamadoda ingxebe ezibuweka impahla molo kwethu uyazichaza nje ungubani phi kwengoma yakho ikubizwa ngubani molweni bahlali lo uthethayo ngulingelethi igama ngusidume fani ikhaya lingapha kucendana ngunzoto kunyili kodwa hayi mani njani ba excited mani yaza ndizana nozalana nalo mntu yho kodwa ke waziwa njengenkunzi ephubesela amehlo abancane njengosingca zabe inkunzi engelesibani kwalazela zoku umqamla shishini baqede eqoma ngaqona bakhala inhliziyo zimbi amen basimqabela izandla ubusazi into yobanaba usethuke unukiselwa i-5,000 rand apha into endizoyithatha yi-5,000 uzoyithatha
Zona